bishi speaker khan koi kena ahise, bhal bhal kotha kuri kena ahise. Iman kobole tu nai, repetition nishina hi hoi ase. Kintu ami kobo mon thaka tu, ama khan life te sobse important jinis duita tu Isor para ama khan ke blessing dia tu, God's greatest gift tu ki ase? Life ase na. Ama khan logot life dia tu. Secondly, mati dia tu na. To life tu bi ama khan kinaka thake, etu opor te hi ase. Bhal hobo pare, bhal nohobo pare, lamba thake, short thake na, khata thake, etu bi ama khan opor te ase. Kinaka thake, etu bi ama khan opor te ase. Ama khan nije bonai kena thakibo laga ase de, etu nishina ase. Mati bi teneka ase. Mati bi Isor para alag alag diye. Kunuba toh plain mati diye, kunuba toh hill mati diye, mountainous mati diye na, snow clad mati bi diye. Kintu etu, sorry, etu kinaka cholai? Thank you. Kinaka cholai? Etu ama khan opor te hi ase. Ekdam desert te hoile bi, desert hoile bi sabi, Israel. Balu mati hi ase, desert ase, tai eku nai. Etu Israel tu etia tu sabi tu, kinaka kuri kena etu world production, etu fruits, vegetables, world te etu takhan ulai kena, desert para ulai kena, dimag cholai kena, kam kuri kena, because of the hard work, because of their intelligence, na? Enaka kuri kena tai khan tu, they are exporting fruits and vegetables all over the world. Etu nishina. Snow clad mountains, etu khan bi tourist destination banai kena tai khan kiman bi earn kore. Etu nishina ase. Ama khan bi Nagaland te hoile bi kunuba tu plain jaga bi ase, kunuba tu gentle slope bi ase, kunuba tu hill top te ase, steep slopes nishina ase. Etu nishina disha ama khan bi. To koa nishina ama khan kinaka cholai etu opor te hi ase. Isor para tu hoile tu alag alag dile bi etu khan sob cholai kena manu survive kuribo dibo karne enaka dise. Koa nishina kinaka cholabo, kinaka etu mati tu hoile tu mati para etu ama khan laga life tu sustain kuribo ama khan opor te ase. Ama khan tu Tobu area hoile bi, Tobu area te ahibo ami. Tobu area te saile tu, enaka saile tu, hoile tu, it's very beautiful, na? Beautiful. Hill ase, slope ase. It looks so beautiful. Fertile ase, mati bhal ase, hawa pani bhal ase. Enaka kuri kena etu bi apni khan bi etu nishina cholai kena aha ase. You have survived generation, na? Etia bi etu cholai kena generation age te bi etu khai khai kena jabole ase. Etu nishina ase. Etu karne ama khan, hey, ama khan laga mati thik nohoi, ama khan tu slope nai, slope hi ase, plain nai, mati thik nohoi, enaka nabhabibo lage. You are hardworking. Apni khan tu hoile tu etu ekdam sincere manu, hardworking manu khan hi ase. Very progressive manu ase. All Konyaks, ami bi Konyak area tu notun nohoi. Ami bi service thaka time te yate service bi kurise. Ukha area tu ami bhal kuri jane, kunuba Ukha bosti manu bi yate ase. 80s, late 80s te ahi kena kam kurise, etu nishina ase. God has gifted you fertile land, very good land, na? Etu nishina ase. Etu karne apni khan Isor para ki dise, etu bhal para cholai kena, etu ama khan bi, etu Isor para dia blessing tu hoile tu lobo lage. Ama khan Nagaland te hoile tu etia government laga logote depend kuri kena thaka, dependence on government, etu te bishi jai ase. Etia world has progressed, world is really changing na, technology bi change kuri kena jai ase. Etia hawa pani, climate change laga effect bishi feel kuri ase. Etu nishina ama khan laga hawa pani bi bodli kuri jai ase. Ama khan laga living standard, ama khan laga icha, ama khan laga needs, etu khan bi alag hoi kena jai ase. Traditional system of farming para toh ama khan etia toh hoile toh jabole nuaribo, age te barhabole nuaribo. Because you need cash income. Poisa bi lage toh. Kuni dhan thaka para, etu bhat thaka para, etu para, khali etu para toh nuaribo toh. Hoi, yes, you should have sufficiency of your food requirement. Food security toh thik, etu ensure kuribo lage, hoi. Kintu you should also have surplus. Etu khan bikri kuri kena, kina kuri kena poisa ahibo. Aru ama khan laga etu icha, ama khan laga etu needs, requirement tu meet kuribo. You have to educate your children, you have to clothe your children, you have to clothe yourself. Ha, poisa lage. Etu karne idea alag alag ase, kaida alag alag ase, technology di ki bare, etu ama khan bi change te jai kena. Adapt yourself to the changing time. Climate change ahi ase. Cropping system, crops, choice of crops, choice of cropping system. Cropping system tak bi etu bodli kuri kena enaka scientist khan, expert khan, apni khan logote ahi kena shikabole ase. Etu karne tai khan logote cooperate kuri kena ki technology ahi kena tai khan kobo, etu khan logote cooperate kuri kena try to learn na, shikabi. Aru ama khan toh forefather para etu kuri kuri kena ahise, etia ki bodli kuribo? Mati bi poila ki cholai ase, etu hi ase etia bi. Etia etu kuri kena khai ase, ki bodli kuribo? Ama khan laga mindset etu ase de, etu karne etu tu chori kena ki technology bhal bhal ahi kena suitable to your land, of course, suitable to your land type, suitable to your climate, etu khan shikai kena kam kuribo lage. Etu karne office ahise. Etu khan shikabo karne etu manpower, staff bi dia ase. Etia lekha pora thaki kena expert khan apna khan logote ahi kena etu shikabo karne, facility dibo karne, etu apni khan laga doorstep te, apni khan laga dorja te ahise. Etu karne etia aji Sub Divisional Horticulture Office khuli dia toh etu very timely, aru apni khan manga laga icha tu aru khushi tu fulfill kuri dise. Etu karne kinaka etu cholabo, etu apni khan opor te ase. Office aha tu, khali office aha tu hoile tu employment pabo na ki? Fourth grade staff pabo na ki? Aru immediate etu kiba kibi etu benefit pabo na ki? Enaka na bhabibo lage. Make the best use of the office establishment. And this office belongs to you. Etu apni khan laga ase de. Otini ekta speaker para koise, "What can you give to the government rather than what can I expect from the government?" Etu khan hoi kena apni khan ke dise, facility dise, kinaka cholabo etu apni khan opor te ase. Etu karne department logote cooperate kuri kena aru government laga facility, government laga schemes, government laga programs ki ase, etu khan apni khan laga jaga te ahi kena implement kuri kena apni khan laga etu life bi bhal hobo dibo karne, aru apni khan bi age kuribo, age te jabo dibo pare, etu karne bhabna kuribo lage. Koa nishina, etu government laga program scheme bi kun mon di kena kure, etu khan logote hi ahibo de. Mon di kena nokora khan toh, etu khan toh, "Etu manu khan toh hoile toh mon nede," etu khan logote scheme program toh etu khan logote dile bi bhal para nokuribo, kam nai, charibi. Your officers, apni khan laga officers khan, department laga etu officers khan bi apni khan karne bhabi thaka toh bi etu apni khan cooperate bhal para nokurile, apni khan mon nadi kena, mon di kena nokurise koile toh tai khan bi, tai khan laga enthusiasm na motivation tu harai jabo. Etu hoile toh apni khan bishi loss hobo. Etu karne etu janibi. Aru etu office tu apni khan laga ase. Etu apni khan janibo lage. Sense of belongingness tu thakibo, etu janibo lage. Etu bi ami advice di ase apni khan logote. Etu distance hoi, ami uthuni koa nishina, ama khan tu sob Naga hoile bi, there are 16 districts etia toh. Kunuba district toh hoile toh capital bi tate ase, commercial capital bi tate ase. osor te ase. Kunuba district tu etu capital osor te, kunuba district tu dur te ase. Apni khan nishina etia tu capital tu hoile tu dur ase. Commercial district Dimapur nishina, rail head khan, airport khan dur ase. Kintu etu remoteness, nohoile bi distance tu hoile tu apni khan karne etu progress and development karne apni khan etu sense of deprivation tu nathakibo lage. Ama khan tu dur ase, enaka enaka ase, etu enaka nabhabibo lage. Government is for everybody. Government tu hoile tu sob karne ase. Dur te hoile bi, usor te hoile bi, sob karne ase de. Etu karne apni khan bi sense of deprivation tu nathakibi. Etu ki Isor para ami khan ke dise, etu bhal para cholai kena, khushi para thakibo lage. Progress and development is to be shared equally. Etu karne etu ki progress development scheme program etu diye, etu khan bi bhal kuri kena ama khan bi advance kuri bole, progress kuri kena thaki bole etu chesta kuribi, etu bi janai di ase. Etu we are all concerned. Ama khan bi sob concern ase. Ama khan etia ama khan amar sathi etu advisor hoile bi, tai bi yate nutun nohoi. Poila service time te etu bera, etu jaga te bera manu ase, tai bi, ami bi bera manu ase. Ama khan tu jane. In our circle also, ama khan circle te bi ama khan karne bi koi de. Enaka, enaka, enaka ase. At the back of our hand, ama khan bi jane. Etu karne, etu government, Nagaland government hoile bi, under the able leadership of our chief minister, tai bi apni khan laga area karne bishi importance dia ase, focus tu di kena ase. One example which I would like to give you is Tuda. Tai ahi kena chief minister kura logo logo Tuda department tu create kurise de. I think that was in the year 2003. Etu time tu Naiba sahab tu thakise bola. Etu time tu 2003, I remember. Tuda tu create kurise de. Now it's already 17, 18 years, 18 years nishina jai ase, 18, 19 years. Etu nishina to bring you at par, to take you at par with the rest of the state. Etu karne ase. Etu nishina apni khan ke napahure. Etu nishina jai ase. Etu karne etu apni khan bi etu jani kena ki development ahi ase, ki fund dia ase, etu bhal kuri kena, bhal kuri cholabo lage. Aro ama khan bi progress kuribo karne etu bhabibo lage, enaka etu bi koi ase. Etu etia Nagaland te sob manu, our state is so uncertain. Time of uncertainty te jai ase ama khan tu. Ki hoise na? Uncertain time pass kuri kena jai ase ama khan. Ki hobo na? Naga political issue. Etu bi kinaka hobo na? Kinaka hobo na? Etu enaka jai ase. Ama khan 60 members. Ama khan tu nutun ase. Ama khan aha logo logo te. Hoi, age te bi, age legislatures, age house. Tai khan bi eman koshish kurise. Resolution after resolution. Etu ekta kuribo lage, solution dibo lage na. Naga laga problem tu, issue tu solve kuribo lage. Ena kuri kena ha, enaka aji tak bi enaka ase. Eman facilitating role tu ama khan bi kheli ase, led by our leaders. Honorable Chief Minister, then opposition leader, etu khan, all involving all political parties. Ena kuri kena jai ase. To, etia loge to hoile to, we have played our part. We are also going to meet at 16 te bi etu karne bi kotha kuribole ase. All 60 members. Etu nishina jai ase. Kintu etu ama khan tu facilitating role tu hi kheli ase. Asol negotiators khan tu hoile tu underground khan ase and undergrounds and etu Government of India. Seven NNPGs and IM. Etu khan hi negotiate kuri ase. Etu karne I hope and I pray that solution ahibo. Solution ahise koile to ama khan bi etu future of the state to hoile to ama khan bi age te ekdam bhal bright future. ahibo enaka bhabna ase. Etu karne ami khan bi etu sob prarthana kuri kena thakibo lage, etu janai di ase. Etu bishi kobole mon nai. Sob manu eman bhal bhal koise, aru ako amar piche te bi speaker ase, etu karne ami khushi, amar laga khushi toh, oi, etu bishi din piche te, bishi sal piche te, kunuba toh ahi kena etu jana manu khan bi ase, log kuribo para toh, aru aji apni khan laga dangor din te enaka program te chu kuri kena etu apni khan logote khara kuri kena kotha kuribo para toh bishi khushi ase bole janai kena apni khan sob logote thanks di kena etu amar laga toh kotha toh yate para etu complete kuri ase. Isor para ama khan sob logote blessings dibo, aru ama khan bi bhal para thaki kena etu next time te bi log kuribo. Aji toh hoile toh Tobu laga SDHO ase. You deserve more. Mon district deserves more. Etu karne next toh it may be Aboi and Tizit also. Yes. Office toh hoile toh dusra department toh hoile toh ase de, like agriculture. Tai khan bi SDO ase, yate ase, Aboi te bi ase, Tizit te bi ase, Wakching te bi ase naki? Naginimora te bi. Horticulture te etia hi sub divisional office khuli khuli kena jai ase. Etu creation of sub divisional horticulture office karne etu process tu bishi lamba ase de. PNR para etu approve kuribo lagibo. Then manpower rationalization committee para etu approve kuribo. Etu piche te hi cabinet te jai. Cabinet te jai kena debate kore. Lage na nalage to. Etu time te etu ami bi etu chief secretary to etu manpower rationalization committee te chairman ase. Tai etu khan etu kotha kora time te I also requested him, etu support kuribo lage de, ama khan laga proposal to bishi dorkar ase na koise. To tai koise, "Sir, ajikali to mobile laga world ase, mobile laga time ase. Manu najaile bi etu sob online para bi kore. Etu karne office eman create kora tu bi eman dorkar nai na ki?" ena koise. That was his views, of course, personal view ase. To in one way, yes, etu bi hoy. Kintu etu Agri and Allied te to inputs deal kore, seeds na distribution, fertilizer distribution, pesticide distribution, tools and equipments distribution hoy. Etu khan to online para nokuribo to. Koisile tai bi, "Etu bi hosa ase," koi kena approve kora ase de. Etu nishina ase, etu karne etu dusra jaga te bi etu khuli kena office establish kuribo karne bi etu chance ase. Etu karne nopungcha manu khan kuno yate kunuba to ase, ama khan area te bi dile bhal hobo. Kile nadiye na eneka bhabna bhaba manu khan tu hoile tu etu khan karne ami koi ase, apni khan bi chance pabo, ahibo, bhal din ahibole ama khan sob prarthana kuri thakibo lage. Etu loi kena amar laga kotha tu iman para ses kuri ase. Thank you.